Ay, nag-abot man giraray. Nagparaano pa daw ini? Gulpi man palan an nag-abot na mga paradula. Uy, si May Nancy. Magayon man talaga palan pag nakakubong ay. Di lamang ko nagkasala. Iyo na talaga ni so papakasalan ko. Baka so fake account ni. Ay siya, magayon na talaga an aki ko. Lamang na ako sa imo. Garo ka man bayag. Ngunyan pa sana namamati ko na an sakit kan buhay. Hayop na malsok ini ta huruba na tolos an sakuyang nahihiling. O ma, maagom na po ako. Bawas na an sa imong gastusan. Ay, salamat sa Diyos, maray man. O auntie, mayo ka nang kaplastikan. Ako na pong bahala sa aki nindo. Siguradohon mo. Ano to si Anigma an padi? Repair ni Agduro. Mayaman ka lang kaya talaga, kaya ako nagtugot sa imong magpakasal. May regalo pati ako sa imong iPhone sagkod motor na rakal. Anong special features kaiyan? An lubot mo nakatukal. Maurag an laban. Garo 5-0. Grabe, sobrang tindi kan laban. Maiinit an mga binutasan ni Kat. Diretso man ni Daniel na iribat. An boto, 5-5, okay, Timog, mag-ingay. Nice, nice. Solid. Bako naman bagang malamok. Magbidyo na kamo, ta maharado ka na. Supsupon mo pati tonsil, bro. Sa hiling mo, nag-epekto man si hormonal pill ko. Iyo baga, nawara na ngani so mga barabarongod mo. Eh, bako nang mataram, adi. Ay, ta testingon. Ha? Ay, wait. Halat sana. Natatandaan mo kan college kita, so binitin mo sana baga ko. Arin man duman? Itong nakiulay pa ko sa imo na idagos mo, ta makulog na an puson ko. Ah, ito. DJ, play that shit. Sa angog mo na. Punyeta. O ano, nagigiromdoman mo na? Red flag ka baga kaito. Ay, iyo pala. Nahiling ko so kalson mo, mapula-pula, nagsagumsom pa duman sa tinukawan ta. Ano na kaya? Saka sinugo mo pa ako magbakal ning napkin, dawa gulpiyon ang nakatarambay. Si mama sana man ito saka mga amiga niya. Nagpaparaarano to duman? Binibilang ninda kung sisay na ang nagkabarados sa looban. An maurag pati ta aram ninda an lalaki kung taga sain. Pero dai ka magadit. Mayo man talaga akong pakiaram. An gusto ko lang idagos ta na sinapurnada tang turukaan. O sige, mapalag na ko dyan. Basaan na muna an ngabil mo, ta alang-alang. Kidol! Aloy sana, ano pa? Hoy, dai ka magiling, tabad yan. Habo kong makulatoy. Ako man daw, Gum. Ay, buray. Goodbye, Eson! It's schizophrenic, it's automatic. It's schizophrenic, it's automatic. It's schizophrenic, it's schizophrenic.